Hello, naimbag manan nga aldaw kada kayo kakabsat. Daytoy manan ni Manong yung nga ibaloy, wenno kabsat yung nga ibaloy. Nag-aramid tayo manan iti video. Kaya tayo man nga agitad iti social awareness. Panggap iti daytoy na panggap ito na iti topic tayo panggap dito na ayog. Wenno ito na regional accent tayo. Nga numaminsan kat in reality numaminsan adati do mga ubing nga imbis nga ag-recite da school wenno dagiti college imbis nga agsaw da school kat mabainda gapusta baka ti panpanunutan da makatawaan da gapus iti kasta da agsaw ti Tagalog wenno agsaw iti English kat isu dayta iti primary nga rason ko no apay nga nag-arami dak daytoy na video nga daytoy kat kayat ko man nga rugyan daytoy iti kasta nga example ko iti sa bali nga lugar. Like for example, iti United Kingdom, kat English ti pinaka main nga sao. Kat iti kat multicultural. Ado nagmimix ti tao, ada ka nga Chinese, ada ka nga Indian, ada ka nga Romanian, ada ka nga Polish, ada ka nga Italian, na duma-duma nga tatao. Kat amuyo ba, uray ti pinaka main nga sao kat English, na duma-duma mat lang ti accent. Nag-English si taga India, jay ayog ti Sauda. Nag-English si taga Italy, jay ayog ti Sauda. Unless no din makalda sa baling istorya ngam di ay daduma-duma iti ayog matlaang iti panagsaw ti English karo dagita Irish accent, dagita Scottish accent. Ngam amuyo ba ti mayat haan nga madiscriminate iti uray anya nga accent iti English mo. Isu ti mayat awan ti mang katawa kanyam awan ti mang pansin kanyam pari-parihas kasla normal laan di ay kat numapan tayo dito lugar tayo kat maawatan tayo nga jay kunkunak ngarod nga jay daduma kakaro dagito estudyante dagito agis eskwela dito city nagapo iti probinsya kat numaminsan kasla nga isupay ti mangguyod kanyam pababa di ba mangguyod ti ubing nga pababa nga imbis nga nalaing da ag-recite da gapusta mabainda iti ikasta da nga Tagalog o nag-English na baka makatawaan da handan nga ituloy mas pipya nga tumalnada nga iso nga da nga video katay baga kuma uray nga ti ayog iti panagsaom ket hanter dapat nga ibain tadayta iti kasla iti dayta iti identity tayo nga igurot. No siya kanay anak iti kabanbantayan, han mga biro kan kanyak iti perfecto no perfecto nga Tagalog. Ta syempre nay nakak ejay ayan mi nga ti lingguami kat sa Bali. Di ba? Basta ko dagita uray entire Philippines dagita taga Batangas, di ba? Batanggen yung sa Bali mat iti kwada ti ayog ti sauda nog sauda ti Tagalog. Kasjay isulang tiket ko nga ipadanon kadagiti agis eskwela dagita ubing nga regardless noon niya iti ayog ti panagsasaob dapat han mo nga ibabain haan nga dakas tagamin haan mo nga kailangan iti diretsyo nga panagtagalog tapno makapalpas ka iti pagka-pulis, pagka-doktor, pagka-engineer di ba nawatan nyo detiket kong sawod nga dapat hantang ibabain iti ayog iti sao tayo kasla ko mapimantikwa, di ba? Kasla ko mapimantikan kanay na mapanda dita Bagyo. Dagi first time nga makamit na karikan kanay, dagi sa eskwela kami kat uray amud nga ibaluya kan kanay ang daklat ta, kat syakat kun naklaan. Iso nga proud da piman iti lingwahe da. Iso nga di kwa mat nakadalak mat no agkan kanay ag ibaluya mat. Katang kami nga kainawatan. Ngam kaya kat maipakom lang nga proud ka ti pag-ibaloy mo, proud ka mati pagkakankanay na nagsabat kayo ni EJ Ilocano. Madi man ang Tagalog at Tagalog ak nga ibalik ka dyan kankanay man ang EJ Jeep kat awan man. Ngam antayon nga ibain da kita, di ba? No, da ka dyan Manila, apay nga ibain mo. Sige, kitag sa ako, taamod nga taga Bagyo ka, di ba? Tapos dyan, taamod nga ti taga Bagyo na sisingpet. Nga ti igurot kat na sisingpet nga tao. Haan nyo ba nga amo nga
Adjay benggit lang, wenno di ayan tayo lang, iti no panggap iti eleksyon kat natal na, awan iti gulo, awan ti pinaltugan. Iso nga niya ti Ilocano dati, nalipatak Ilocano, basta praise tayo, iti dijay nga, nga datayo kat, peace-loving people datayo nga, datayo nga igurot. So, I think de lang iti message nga kahit kung idanon, nga idano kitam pati panagilokano kat madlaw. Ay, nakakaibaloy nga. At least proud tayo. Ora adya tayo dyan Facebook nga may pagpabuyan nationwide, mabuya dyan mga lugar. Hantay nga agbain, nga agsao nga ada iti ayog ti sao tayo, di ba? Ngam again, siguro hangko na ibaga amin, ada pa siguro ti importante nga dakang agbuy-buya kayat yung ibaga, bahala kayo nga mga explore iti basta't na-deliver ko dyan message, bahala kayo nga mga explore iti iti dito nga mensahe, bahala kayo nga mga explain kadagay ni ubingyo, kadagay na amoy dagita na estudyante wenno dagita kabataan tayo. So day lang kat dawat man nga no dagiti matparentis ko man adati ubingyo kat adda dagita amoy dagita okasyon nga lang ay dagita adivay ipasyal tayo dagita ubing tayo ta amoy na apay no magawid ka jay benggit magawid ka jay itugon awanan ti agib ibaloy ti mangagmo Tagalog laanganen iti kalsada dagi ubing ket Tagalog ti saudan. Iso nga siguro mapanpanunot ko nga siguro in 20 years time ket baka awanan ti ibaloy. I mean awanan iti lingwahe nga ibaloy. Ibaloy da ngam sa bali ti saudan. Kasla ko matibabaro tatang nga ibaloy niya dati idi ket kwa no makitan ti nalabagat ti lips na amom iso iti amom ti nagaponda siguro banda ijay bangir ngam tadtan mapangkati ka ibaluyan red matan amin ti lips da agngar-ngar da matan ti buwa wenno muma iso dagiti baro nga generation iti ibaloy tadta tapos nagsauda ti kabubuya dati Cardo probinsyano ni Tagalog damatan kasi kompleto agmumuma tapos no ag Tagalog ket ibaloy accent o di ba kompleto with sito layta. ngam di ay seriously man ko na seriously ka di ay nga i-preserve tayo kumadin na lingwahe tayo nga dapat kathan nga maawan. Uray na papanam uri Trinidad Tagalog ti ubing. Uray di kasulsuli na kan iti benggit awanan Tagalog ti kwan ti saudan. So nga hanman nga dakas nga tibagbagak lang may preserve tayo iti lingwahe tayo tapno kaan nga mapukaw kat tamat iti kultura tayo di ba? So day lang pagpasensyaan yon akas na ibagak no da kayo nga mas nalawlawa iti knowledge na da kayon iti mga explain kadagit tayo ubing tayo no ubing yo. Pasensya kayo talagang nagapuak trabaho na puya-puyatak kunak nga napanunot ko lang dahito na video nga dahito ito nakita dagay na message message da kanyak iso nga diay kat agyamanak salamat sapay ko mata subsuportaran nyo dagay videos nga aramidan tayo kat agyamanak kat ko nakarod maging proud tayo nga igurot ta iso ti nay anak tayo nga igurot antay nga mabalin nga nay anak nga Tagalog di ba? So kasi lang thank you.